ase county ya Kisii kuba muno ase eskuru ya Kisii Comprehensive School nigo ritukuria rero aborokia gose abaibuli baborokia bekirasi abaibuli baborokigwa bekirasi gya kianda banyaka bakumirana ime ya skuru ya Kisii Comprehensive School azbanyaka bakosemiwa na korokererwa kubwa muno igoro ya barokigwa bekiradi egiredi gya kianda abo bale abatangani kigima inse yomuroberio OCPC roboti oruo nigo rwariganigwa no murikeito Brian Nyakunde na enchira eyemo yokoenekia buna abaibuli bamanyire amangana ya bana babo bekirasi gya kianda abaibuli ime yeskuru ya Kisii Comprehensive School nigo ritukuria rero basemegwa igoro yomuroberio bwa masomo a CBC. Kwanza ni shule ya chekechea. Shule ya chekechea uchukua miaka miwili, 2 years in ECD. Omwalimu omonene bw'eskuru eyo yokorokwa James Mitunda amo nomokonyo Stephen Maraga nigo basemia abaibuli abo babwate abaorokigwa be grade gya kianda nigo baenekia buna batebirie abaibuli abo buna amasomo ye grade gya kianda arachie koba gakoenekigwa. James Mitunda oyule umwalimu omonene bw'eskuru eyo nigo agokera eserikali ase okobarosilia ebirasi ebiya bya grade 9 nabo igo ase okoenekia buna banyolire ebitabu bya barokigwa abo. Asamgeta James Mitunda umwalimu omonene Kisii Comprehensive School nitukoria rero ntobatabe uri ba grade 9 baikase menjo yugo sanga na kumanyanga KCPC naendeka kipati ways akira baturigire kianda bagone grade 10 na yi abana abo bakikowa school awo boto asangire babe no mogoko naende batenga CPC negendekia eko era abana baiga bakosoma CPC yo bagotwara chi ability awo nibitaranda awo ikira bakonye asa amasomo abo kutigosio na kubaiga asi ndire ga self employment amuneria serikali rabi kutoka kwa serikali mbele mono akera nja to akiri birasi CPC birasi bine bya grade 9 ebitabu bya kire byonse bine mono gabari mu ga school awo nabari muntu bwate bayisaine ase ensemo yae John Mirambo oyule omonyakerogo ime yeskuru eyo nigate buna nigo babekire emeroberio koenekia buna aborokigwa ba grade 9 bakolire buya ase amatemu yo mwaka oyo iga amari tangorwa John Mirambo chairman ya Kisii Comprehensive School twarire nenga kindia itukuria rero amuna abaibuli ba grade 9 magega yane grade 9 na grade 9 ya chaki ngoma tuwekire emikakati yo make sure asomo erimo mwaka oyo grade 9 okorire biya na nengo ikera ase ebwenete wikabana baito gukora bale according to ratings cha CPC indo mwakonde bagende high schools. Ase ensemo yae Gideon Muchama oyole oyomo bwa baibuli ime yeskuru eyo nigo agokera goikirana kwa baibuli abo ase eskuru eyo abwase boigo agokera aborokigwa abo mwaka weta ase ogokora buya nigo abolia abaibuli bagendere kubwatirana n'abalimu elyo kwenekia amachibwa maya ase amatemu yo mwaka oyo iga samageta nkoro ko Gideon Muchama agiye no moigolinde ase Kisii primary ga bono grade 9 twakorire completion of grade 9 etubate birasi bine bono twatenga mbia mono abaibuli tubwatera namo egarte mokie skuru yetu igoro ginko ripoteri getembe korwa ase county ya Kisii Elitariane Brian Nyakundi.